Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ze tosa ne ze rahma za Mwenyezi Mungu juu yahanyu. Samahani ritsaho heze dakika za kikawaida ikao si hwenda na mwishizani ledjeleo lahe taarifa habari he lugha ya kitwaifa. Ye raisi wahe daula Azali Assoumani harenge funvu harumwa ye hafla kirasmi yahe sherehi 8 yaho mwezi wa Marsi, usiku ikao ye mdrumshe waho ulimengu yehenda na husherehi. Harumwa ye hutuba yahahe, raisi Azali Assoumani havirilia harumwa miva mindji mahususu ndeze haki zahe ye mdrumzade. Kotsudjua ya ukaya hunu masiwani, yaani hunu Komori, ye mdrumshe mkomori hanikiwa le funvu lahahe idje wadjibu tsena ya uladhimu yatekeleze eze wadjibu zahahe harumwa le funvu ikao nde yanikiwa. Madhwamana na hazi zindji yanikiwazo, niyo zionesa uthibitifu ya ukaya kadjarwa dingoni mdrumshe mkomori. Narudunge makalima yahe mhuu wahe daula. Ha mujibu wahe sherehi ya dunia yahe mdrumshe, mashindano ya mbio yende na utayarishiwa ne wilaya ya Ngazidja. Harumwa ye mashindano yanu, ye raisi wahe daula, samahani, ye mdrumshe nambari wa mwando wahe ye daula, Bibi Ambari Azali Assoumani haka hadhir. Rengwa funvu wajau ne muhafidhu wahe shisiwa sha Ngazidja, Bibi Mhudini Siti Farwata. Wandru washe wa Komori warenge funvu wa wendji wahao ili utukuza ye sherehi. Aliyau Ayuba Abdallah haka hadhir. Hi mikabala yontsi, zaidi ya wanawashe na wandru washe 200 warenge mfumvu harimwa ze mbio zinu. Zandisa harimwa le pare landisa pvo jumba la kibalozi lahe ntsi ya Farantsa, pvanu ntsi juu, uwaswili le pare limilikiyawo ye shiwandza sha mpira wa mndru sha Maluzini. Wadjionesa tayari ho ujimlifu wahawo, holiho nde tafauti yahe maha. Wajau, waroha hadzima, na uwa waswili harimwa ye shiwandza shinu. Association Humanicom, ikao présidente wahao Docteur Najwa, ridja rirenge funvu harimwa usiku mhuu unu, usiku mhuu wahe mdrumshe, ikao ngaivaloriseo ye mdrumshe mkomori ne mdrumshe wahe dunia kamili. Mana ye mdrumshe wende ulelo, wende usomeso, wende ufanyo hazi. Unu usiku mhuu, donc usiku wahatru sontsi pia. Baanda pvanu, malaikio mema ndo wahantsiziwa owandru washe wanu, heze janibu pia. Mababu mbali na mbali, wastakabadhushiwayo. Uhusu walio lycée, ye plasi ya mwando irengwa ni Tania, upande wahe maatleti, Zubeda Bakar, harimwa ye mavetera, Zainaba Omar. Ze mbio kazidjaka ndzima. Wakati kao mimi hata mimi ndjakao ntsilinde mana nde hali iyo, tsikafanya sport, tsidjapvaha, tsihafiliha, neze hazi za nyuma zahangu. Apvo Mungu haiba ntswenda harumwa sport, sha ngwadjela ntsami, leo hari, ndaila kaya, djungu la bishwafi, kalitsozumba, ndrongo hama nda zinu. Mimi mdrumshe kao ze ndrongo zinu mimi zandza, djabo ko pvanu tsi nde sport bahi, sha mimi zazi zangu, hazi za mhono, mi fanya hazi za djongo na dagla, mi ulima dima la muhogo, alhamdulillahi rabbil alamina, tsidjo handza ze ndrongo izo, hamwe mdrumshe ya évoluer, asina kode ze ndrongo zinu. Tsidjo handza, haina mndru dhwamana yaishiye ye message inu, mana alhamdulillahi rabbil alamina, ngapvo ndrongo ikao ngarihundrao, ngandzo rizishukuriye na ndrongo ikao karitsuzihundra. Tsidjo handza, ye mwana uliyo leo, yadunga ye hazi hangu, yake hama nami pvo nundrao ye fursa, nirohao pvanu henda pvondze. Ndonesa ukaya, owenyi wandaliya ye hafla yinu, washangaya kabisa, holiho ndo mrengo funvu ha windji, waho wandru washe. Zinu ndo zatriya djirma ye hafla yinu, yihusihanao o usiku wahe mdrumshe hunu masiwani. Barnamaji zindji zika baoni, ili ubagisa o usiku wahe mdrumshe, pvwandaliwa ze mizino za kitamaduni, madjimbo, na standi, zionesao ze hazi zahe mdrumshe mkomori. Baanda pvanu, ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, Muhudin Sidi Farwata, haende no uzuru ye ze standi mbali na mbali, zionesao ze swanaa, no mhono wa hazi wahe mdrumshe mkomori. He mikabala yontsi, zaidi ya wanawashe na wandruwashe. Eze hitilafu za kitekniki raka raziparikisa pvanu, ngiyo wadjibu ya somwishizani makalima yahe mhuu wahe daula ikao hayatekeleza harumwa ye hutuba yahahe yahe sherehi ya 8 yaho mwezi wa marsi, siku ikao ye mdrumshe mwa ulimengu ngwendo na usherehi hama ndihili ramonisani ya ukaya rais haonesa ye bahati ya hundra ye mdrumshe mkomori harumwa le bamba lilio o wakati unu harumwa ye mivaha yontsi pia hapvo yatukuziwa na sina rimishili. Mdrumshe ngutrendwa hafanye wadjibu yahe, na pvo kadjahundra hata mba droit. Na kakwezi watukufu, madhwamana wa Komori, si wamba kado zinyi naringi harumwa zitrendwa. Ka mdru nafanye devoir ngadjahundre droit. Madama wandru washe ono fanye ze devoir zaho, nahundre ze droit zahawo. Mtswandza mdru arengwa hazi ni bahari mwanamshe. Bengele mdru ngurengwa hazi, ni zilo kare mwanamshe haka utre hujabu tsoneha. Sha ngurengwa, hakandwa djoka hufanya, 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 yawe dhwamana udjonikiwa ngodjo shinda ufanye dhwamana hiyo. Apvaha ze banki ngizo yapvo, mapesa ngo yapvo. Mwenyezi Mungu hadjaanliya, leo ze banki rinka wandru mazade mweshele. E Banque Centrale, ye vice-gouverneur wa mdrumshe, ye meki ngiyo na mdrumshe. Mana mtronde mapesa. Mapesa ngayo yapvo, bangena mkimakini. Ngwadjala pvahanu ze neema za ntsi ndraru, nde shipvandre sha ntsi, ne bahari, ne hawa, e hawa ngiyo na mdrumshe. Namba wasekina, e bahari ngiyo na mdrumshe, apvo nganyaze nuko pia. Basi namkubali, kamhundre ze dhwamana, leo mtsizifanye ha complexe. Sha namzifanye ha ufahari, ike mfano ha mwana hanyu, wadjo udja pvanu maudu kwezi. E dunia kamili, wandru washe ngwao wendji hanu wandru waume. Hapvo maudu, eka mwandzo voti mdrumshe, eka mtsutsanganya nyontsi pia mumvoti, kapvatsi mdrume udjo pvira pvahanu. Wengele ukwezi watukufu na mrenge ze dhwamana zahanyu. Nimwambieni kasi wasaya, ngasi udingoni mwanyu. Haini za ufanya. Hata mhundre iyo devoir yahatru. Haka pvo ngarilipvao. Haka mripatsa zindji. Tsi ndo ka mrizaya, mrilele. Sha mdja pvaha ngamlelo wana hatru. Ngamlelo wana hatru. Bo nge apvo mripatsa, lazima rimlipveni. Ebo nge kwezi watukufu, osiku wa leo unu, ndo usiku wa mazade, ngamombo Mungu, uka rihentsi Commission Nationale des Droits de la Femme, rinike mdrume na mamdru nga mimi nije. Kamga benzi. Hama ndeheni tarehi 8 ya marsi, mahafali mendji yo hendelea na udjimiziwa ili utukuza wo usiku unu. Harumwa le jumba la mawakala la Hamraba, ntsabuho mbali na mbali zende na ufanyiwa. Ali au Ayuba Abdallah. Baanda ye majadiliano, pvwaendelea barnamaji yakaya pvahara, mizino, na ntsabuho za mashababi, zambwao slam. Ye masihu yanu, ye mdrumshe mkomori haishimulwa ni Samra, ikao, le djimbo yaliheza ika ufanya madai yaheze haki zahe mdrumshe. Ze slam wadjau, zika ziwashiha harumwa omva unu. Qui est promis le droit de justice, elle qui est mise sur le banc du supplice. Ngapvo mada zasaya zadhukurulwa harumwa ze ntsabuho zinu, hama ndeze itrendwa za kifujari. Waka warenga nfuvu wadjibiziwa wadjau, neze ngoma za kitamaduni, zaka uremwa nele shama la Tsidje Ulanga. Ihaiba ne ibashasha zika ha windji, ika shabaha wajau ya unika mabambu ya hishima wandru washe wako udjitoleya hakuu, ili mdrumshe yake mengoni mwa watsangao harumwa ye marengo ya siasa na maendeleo. Haubaki harumwa omva unu wo, ye mbawa iko hwishilia owana wadjirisiziwa makafa yahe she isiwa sha Mwali, hau pvadzima ne le shama la JCI wadjimiza mashezo boneso ya théâtre ye mfumone inu iho Fomboni ha mujibu yahe usiku wa dunia wahe imdrumshe. Munib Amir na Nayam Said Omar waka hadhir. Usiku unu uhandisa na malangadzo ya shezo boneso yangiao harumwa isherehe nkuu ya izihaki za imdrumshe tarehi 8 ya mwezi wa Marsi. Malangadzo yatranguliwa na imazama mbali na mbali yashuhulihanao na udai izihaki za imdrumshe, ha ushangirizi wa imadhwamana wa iservice d'écoute ha daraja ya Mwali, nena wa idara ya usawa wa imdrumshe nena imdrume. Mengoni mwa izi makalima yatekelezwa harumwa ihafla inu, umdjitoleyo nena izitrendwa za ufujari zifanyiwao imdrumshe na imwana, ikao ngezindao na urenga nguvu pvapvo na pvapvo harumwa intsi. Ngeripvoshelewa marahaba ondro ikao watriya ndziani ibarnamaji ya ufanya lishezo boneso linu, mana kakula mndru ikao warenga fuvu, hususwani nde wana watru wadjipara pvanu, waono ha mara ngina imdrumshe, heli ikao adjitoleya harumwa imaendeleo ya intsi, maendeleo ya ishisiwa, hauka imdrumshe, kula pvahanu ngumparo neka harumwa lidima, neka harumwa imatsunga, neka harumwa hudza mapvareni, imdrumshe ngi pvapvo. Baishe wandru washe ngwandao na upara taabu yengi, za djaha zitrendwa za pewu ikao zidjirisiwa iwandru washe mapvareni, bo wadjau ta malavuni, ata malahoni wadjau, ama imdrumshe adjitoleya ili ufanya hazi, ha usaidia ishisiwa, ha usaidia intsi. Malangadzo mbali na mbali wadjau, ngiyafikiriwa utrulwa ndziani harumwa mdji wa ezi wa Fomboni, nena harumwa mdji wa Nyumashiwa harumwa lijera la Mledjele, ili uonesa umuhimu wa usiku unu wa kusudi wa imdrumshe. Ino namna wadjau ya uonesa idaraja ye harumwa mtoo fikira, umsomo, ankiba nena harumwa isiasa. Mva mrwadji wa taarifa habari yahatru, le jumba la matafiti na uhifadhi ze athari za hiyentsi CNDRS washerehi ye maha 43 rangu laona le jua. Harumwa ye hafla yahe sherehi irengwa funvu ne mhuu wahe edaula Azali Assoumani. Ye hafla yendelea harumwa le jumba la Ritaj. Warenga funvu waonesa ya ukaya yeze athari za hiyentsi ngizo wajibu ya zihifadhiwa yeshelee owajau, uja ujua wa utamaduni ne namna yentsi yaka yapangiha. Narishiliye ze fikira za wandru ikao waka hadhir. Culture inu nde neema. Mwenyezi Mungu yanise mabavu pia. Pvanu mwongozi aliswali hamba ukaya, tareha ndo hakimu. Haukaya mwanadamu nde ufanyo tareha. Sha ka wamromba géographie, Mwenyezi Mungu nde ufanyo géographie. Na mwana wa pvahe za rihundra, omasihu, mndru ngutsuwengo, halala pvondze ha joto. Ngamwona weza hundra lwe Ukraine wa wana nkodo. Neheli wasasanyiha ha baridi. Wandru walo harumwa moins 40 degrés na hunu karitsudjuwa ulala ha joto. Donc, e géographie Mwenyezi Mungu nde ufanya. Yapvo hani mahala fanya hantsi patrimoine. Yapvo wanadamu wahe e mahala wo, ndo lazimu waivaloriser. Yo nde muhimu yahe culture ne art. Yo nde muhimu yahe CNDRS. Yo nde muhimu mwahamba pvanu ntsi pia ukaya maudu. Haini mndru ulo pvahanu, ulo na mapesa, wo kana kahule mapesa hahe. Sha ngwandzo ende atembe mahala yaone ndrongoo yatsiparo ziona mba pvahanu. Riono ze hazi zafanywa hunu, ulo na maha 400, 300 zatsupuha, na juzi kamrandzi arwasha nyumba, architecte enda asoma, hadja waha nyumba kidjatimizi maha 10 ipuha. Na mwana uze Medina, ze nyumba izo ziwaha ngasina maha 200, 300 ngazidjari ndrongoo. Yapvo ndo ukaya يؤتي الحكمة من يشاء. Wenge hikima yo rinkiwa, wenge na rivaloriser. Ridjibiwa halisi, ne namna ikao nde heli ze ndrongoo zapvira, ne sura ya ikao ndo yaka hala, ya hamwa le tengo yaka unawiri, na ne mahadisi ikao ndo yafanyishiha, hulawana e madhwamana wa dola ikao ndo walo pvanu, no walo pvondze, e namna ikao ze ndrongoo zakahambishiha. Ye wizara yahe taalim ha upvadzima ne madhwamana wahe ze CPR 16 zahe lesiwa la Ngazidja ne sendika yahe emafundi watriya nkaba mbondzi ili ufanya nyitafiti djuu mwa emafundi wafanyao hazi nao ikao ngwao aibuni hata mpaka ndapvasa inu ze hazi zao kwatsuzifanya, no wafariki dunia nao wahundrao ye mishahara. Ze hazi zinu zindjia ndziani nizo zionesao ya ukaya zendelea ha ondro. Azhar Mbaye na Salim Zarkashi. Ye waziri wa ulezi wa twaifa handisa handani ye ziara zahe iho lise ya Moroni, mahala nikao mabaki ya maili yakaya ihantsiwa, ikao ledzima likautunda ye mafundi wahe ze likoli mshindzi, ela pvili likautunda ye mafundi waho lise na collège. Haina fundi mdzima hakaulindwa yadjitekeleze ha ubaliya ye carte nationale yahahe. Waziri Djaffar Salim no wadungana naye wende ha pvili harumwa ye CPR ya Bambao idjihundrao Mde nane ya Hambu. Ha ujimlifu wakauzunguliya CPR mfukare ye mfumne inu. Waziri haka habaliya orodhwa mbili ikao ye ndzima ibaliya mafundi 1396 wahe majumba ya msomo mshindzi ya Ngazidja, nana 927 wahe ze lise na collège za Ngazidja. Waziri ngudjotimize ziara zahahe harumwa ze CPR shenda zabakisha Ngazidja harumwa ze ntsihu zidjao. Tsifanya mitwalaa mengi, tsifanya mahadisi mengi na wantru wangu. Hata tsija tsiwaswili, baanda ukamba uraisi we daula ne sirikali watsaha amba karitsojua ra envisager hu recruter, hurenga wantru hazini. Kabla karajua ze effectifs, ha? Uruvwa ya wafanyahazi wa harimwa iwizara ya msomo. Nisimwambia namba udjitolo hunu, nde wantru kamba wao waendedzao harimwa matembezi, wa Farantsa, wa Maore, wa La Réunion, wa Tanzania, wa Momo, ne wasilipvwa na idaula. Iyo kaina ukiri. Mkomo wa zintrongo, ndo wantru ikamba waende mbeli za Mwezi Mungu, ne wasilipvwa na idaula. Iyo kaina ukiri. Wo utundi wunu wa utsaha wandru wadjuwe she isabu shahe mafundi wasomesao, ngedjo kashwa baha shahe madhwamana wahe wizara ya ulezi wa twaifa, wafikiri namna ya hwendjeza mafundi wasaya, wafanye na inu yambwao carte scolaire ikao inu ipvahara ye namna ya udjuwa she isabu shahe mafundi no wanazioni haina likoli, na inu yambwao NIS ikao inu nambari idjo ukana haina mnashioni rangu ndo usiku yadjo andzihwa likoli hata yadjo utimizi. Sha wadjau wafanye namna ya utriye sharia ndziani sha uka haina fundi yatsauwe kanguku harumwa ze likoli za sirikali hawe za malipvo. Ye raisi wa humkontsi wa twaifa Mohamed Twahir hapara ye mfumne inu watrangazadji ili waunishia heli ze hazi zahe ze ntsihu nne zapvira. Harumwa wo mkontsi unu hadhukuru wadjau ye mada idjoka uhudhukuriwa harumwa wa Komori ikao wadjihundrao opvondze, yaani larambao nde diaspora, ye daraja walo nayo hunu masiwani. Ntsihu nne izo zidjipashe hau zishuhuliha ne izo maudhu za kisiasa. Sha wadjau ngapvo maudhu zatokeha oharumwa mahadisi, elazimu zirengwa harumwa zihazi, itsongeza, badala ya sihu ulinda hata ye séance plénière, ngarudi randise, ri reprenne ze thèmes izo, zitwaliwe ola randzi maudu, mfumtsanu, eka Mwenyezi Mungu hapvendza. Ngapvo yahe diaspora. Iyo karidja karaidiwaza, hasibabu nde mdungano waho wananyasi wahe diaspora, walo nuwo pvondze, halafu iritriya taradudu mbapvi, yo nde mana pvakao, kaidja inka mndru aitwali, hauka kaidjoshinda yaone ze janibu zontsi pia, yahundre ze rayi zahayo. Ye maudhu ya pvili, ikaya nde gouvernance locale, yo ikaya oharumwa ze thèmes raka razihele. Sha ye mndru pvokao rikari mnikayo, kadjashinda yaredjeza ihazi wakati raka ulazimu. Rikari tsaha ye ma opérateurs économiques wao waonesa ukaya ngapvo ze sharia za lazimu zibale économie ngizo zikantsi ndro na tsena ziwakina. Kwatsutsaha sharia sha nyumeni. Sha isho zahao, ndizo taratibu za mdungano wahao, nizo idara, wakao wo ufanya hazi ndawo nizo. Pvatsu ri wambia ukaya, waritsashiye mndru yodjo atwalize ndrongoo izo. Bal, maal asafi, e mndru waripvesheyayo kadjahundra ye nafasi. Ngarendjezao tsena na ndrongoo za saya. Ndo mbunguzo ula dépendance yahe ntsi ne madini ya pvondze. Yaani ridjiuzise sisi, e pvanu sisi zo ridjo shinda rifanye hindrini sisi wa Komoro, no ili risahilishe e maesha yahatru ya mkayo ya haina usiku. Ha ubaki harumwa omva unu wo, ye janibu ya siasa ilo kinyume ne yezi yambwao Mouvement Démocratique pour l'Avenir des Comores ha lugha ya kibeberu, ikao irenge funvu harumwa ye mahadisi ya twaifa ili wonesa ze fikira zahao, nao waonesa ukaya mndru mkoma wo uka ho ngomani, iyo ndi mana waliyo ho tengweni ili wonesa ze fikira. Kwa utsudjuwa ya ukaya o wakati uja o wana wa Komori lazimu watsanganyihe masa ili uheza juu ye masiwa. Swalihi Dje Ahmad anguzioneso. E dialogue, hama nde hali parti wakantsi watwaliya ukana rende harumwa e dialogue, hauka inu yeke ndo mkinishiha. Sha dialogue inu momentanément, inu occasion, wawe parti, waono masulaha ukana rende harumwa e mahadisi yanu, rende iri ruhusu rambe ze fikira zahatru. Donc, hwenda wandru wahadisi, yo tsi délit, yo tsi aibu, hwenda mndru ende hadisi, nde ina mndru pvoko, ngamwishilizana, ukamtsushizana, sha nganyi na ndrongoo za mtsanganyanyi na nde ntsi yahatru. Apvenge sisi muda, hula uka rende rambe ze fikira zahatru. Kitiri djo ukaya ye menu yelehwa, pvaelehwa fikira ntsanu, zidja zili endjeziwa, holiho nde mahadisi yahe coordination wafanya, zikashenda. Donc, wandrwadji wahe parti, wende, waronesa uka waruhusiwa, wonesa ze fikira zahao, ikao izo ngazidjo hudja après, sha wa assiste ha menu, hama nde CENI, e découpage ikao hafilisha wandru pia, ronesa ze fikira, waonesa ukaya, kapvadja ha découpage électoral, pvatsina découpage géographique. Seulement wananyasi wadjuso masuala, pvane mane parti mda wahenda hindri, sisi riono aula, ya ukao mndru no vule ho dzihoni, sha utsike pvondze, wandru wakaza makatsa iho wado patiza. Donc sisi muda, riono aula wakati rahandza rihadisi nda sina e Front Commun, rihadisi nda sina ze groupe pia, ena mndru yadjiro ndo mfaume, pvatsina uka ngudjuwe ze mwana nyandzao, rongo uka inu occasion, muda rende raonese ze fikira zahatru, hama nda zinu raonesa, ya ukaya ndini ridjo uhadisi, e statut yahe Banque Centrale. Rionese maesha madziro yalo pvanu, hama nde ze banki, wandru watsudjuwa ze banki za détruire e maesha ho wa Komori. Ya e parti muda rirenge funvu pvandwa mwana harumwa ze mahadisi, ngendeleyayo, ne minu he sababu raka urenge mahadisi, ngaridjo uka harumwa ze élections za 2024. Taarifa habari yahatru ngedo muhendelea. Le sanduku la dunia wende na ustakabalisha ye mfumnne inu ye madhwamana wahe barnamaji ya PostoKenet zana za waruhusu wendelee neze hazi zahao ndro. Komanda Hassan Bakar wahe barnamaji nde yawanika kirasmi, nde yanika kirasmi mwandzishi jimla wahe wizara Sendou Djazila, nasi narimwishiliye. Ndo uka rihutadjia leo, ministère wadje, rwakatabadhishe zi matériel zilio pvanu, zinu za usaidia i renforcement ya capacité za ministère. Yaani, harumwa miva, wa uswana za matériel za informatique, ipvozi na ipvozi ngopvo na i formation. Formation iyo itsodja après, be ngeri leo, ngaritabadhishao matériel zinu, ikao zipangiha, ha matériel mzo nao ordinateur portable na ordinateur fixe. I Banque Mondiale, wadjibu lihutadjio le sirikali, ha husaidia i projet inu ihime. Projet ikao ina miva mengi ya husaidia ili twaifa la Komori na umma wa Komori. Vavo, hama de namna bwana coordonnateur azionesa vanu, izi hazi zandrisa. Avo ngarimakinishao wa Komori. Rimakinishe na wandru ilio mbade wa bare bahati wa recensewa, wakubaliwa na i Banque Mondiale, ne na i projet ya hukamba, na i sirikali, watsoka ma bénéficiaires harumwa izi ndrongoo zinu. Ye mudiri jimla wahe ze ndzia, Said Hussein, haonesa ha upvenufu yeze husubu ye ndzia ya Mitsudje Fumbuni mapvahanu ikao ndo mjarada unu uliyo. Naye haonesa ukaya zisa zizithubitishiha ya ukaya le shirika la CGC lahe ye ntsi ya Shini ndo wadjo ufanya eze hazi. Narishiliye ye mudiri jimla Said Hussein. Eka rilancé appel d'offres, usi ufanya évaluation, wakati ridjo pveshe bailleur de fonds, évaluation ikao ndo rafanya, pvahe bailleur de fonds adjo choisir mndru ikao ndo ya lazimu rimrenge, yapvo zinde heli zenu ngo zinu zadjiri, par rapport aux entreprises ikao ndo waka wa soumissionner, yapvo e bailleur de fonds ha choisir entreprise ya Shini, chinoise, ikao hambwa CGC ndo wafanya ezi hazi. Yapvo, baada yapvo ika isa warere avis d'objection, uka ndrongoo zidungo yapvo, ukaya si ulancer harumwa ma journaux, rionesa emndru ikao ndo ya lazimu yanikwe marché, ili eka wala warwadjina ngwaona madai ikao ngwandzo wayafanye, wadje wafanye, harumwa muda wa ntsuku 10. E durée iyo isa ipviri, yapvo apvaha isa ri notifier entreprise, riwaambia uka apvo e marché isa ngiyo yahanyu, ukaya kapvatsi madai ikao ndo yafanyiha, ya u contre, ndini. Baada yapvo, rindjia ndziani sa rwa notifier ngasi harumwa ze procédure za signature yahe e contrat. Sha si harumwa hazi hama nda zinu nkuu, ukana ye entreprise ikao ndo ifanyao ze hazi, ikena ne bureau d'études ikao nde i contrôler ze hazi izo. Yapvo apvaha tsena wadjau rika rilancer appel d'offres yaheze bureau d'études ikao zika sita, zidjibu zo sita, sa rifanya ye évaluation, apvaha ngaripvehao toujours harumwa hula e bailleur de fonds, e bailleur de fonds yende yarambie ukana mrenge bureau d'études fulani, ba iyo nde ilona yatimia ze conditions, ili idje contrôler ze hazi izo. Yapvo eka ze ndrongoo izo nde hali iyo, apvo ngarombo Mwenyezi Mungu, holiho ndo pvandra waswili yapvo, ukaya, pvanu ni avril ikao ndo rahamba, ze ndrongoo zindjie ndziani, uka apvo eka isa warere ya avis de non-objection, ngaridjo uwa ze offres financières za wao, apvo tout de suite, ngaridjo djua ye mndru ikao ndo ya lazimu yanikiwa ye marché iyo yahe contrôle ne surveillance yaheze travaux, ili ze hazi zindjie ndziani. Sha iyo ketsuzi ya ukaya apvaha ye entreprise, hayisa nge ndziani, ngutsaho yadjue namna yadjo fanya ze installations zahe, ukaya déjà sa rimnotifier ukaya marché ngiyo yahe. Donc, apvo pvatsike twaramuo, pvatsike harara, ukaya zintsi nda zila ndrongoo ikao ngazambwao uka ngaridjo kao, sha zinu isa zihisa zindjia ndziani. Ntsihu shenda rangu ya pvadingo ye dunia, Zainuddin Ahmad Swalihi, mtrangazadji wahe ORTC, harumwa ye mbawa ya Shiarabu, ye mfumnne inu, watrangazadji na wandzani wahe matrangazo, wende na ufanya tahtima harumwa wo mdji wa Vuvuni ikao ndo mahalani yazaliwa. Na harumwa ye tahtima inu irengwa funvu ni tengwe djindji, minhum nde mudiru jimla mzamani wahe ye radio ne télévision ya Comores. Nasi narudunge baadhwi yahe ye makalima yahe. Zainu rikada sinaye. Kadja paro bana na mndru ngabo lelo kadja humbwa mbisa hahe. Uka Zainu, zafanya ndo ka hati keza swadaka zindji ha wenda ula utesi. Na izo miongoni mwa mafungu ikao ya milo ka mwanadamu ka hafu. Yo bakisha, ya ndo karema za hayo duniani. Yatekeleza swadaka indji nga wenda ula utesi. Zainu, uyadja iyo, bavuni yahe hazi, tuna bekaya, asaidia wananya wendji, harumwa ye winu ya utrangazadji wendji wadjuwa wafanya hazi. Mwenyezi Mungu hamba, mawahibu ikao, karidjawa wasi wasaya. Harumwa ye swauti, naghma, aheshekeza, heni kari, baende daraja ikao, miongoni mwa usiku, kadjalahwa. Wakulwa mdru djina, organisiwe nde asome Kurani, rikana majlisi, na Muhammad Hassan Mwanze, haundja kaha ka maudhuri, arishelwa mwade, hatsoka hambilwa wakati ula kadjitayarishe, bale tengwa lifungu wende wasome. Kadjamba kamdjalaha, sha Mwenyezi Mungu hambaye subra, hambaye fahme, hende hasomo, enamna ikao ndo wakofikira kao, lambi ikao hadjitayarisha. Yaani ndo kaye haka mustahid, ya urumishiha harumwa mdji wa Vuvuni. Haka mustahid, haka urumishiha harumwa ye madrasa na harumwa ye Ngazidja pia. Hauka wakati uwo, owana wahe Ngazidja, owana wa Komori pia, sha waka ho mdjini hunu, waka usoma harumwa ze mbawa za Kiarabu. Hayini mdru yahundrwa, yahandza unu wananya. Eka hundrwa nizamfurahisha, yahandza unu wananya. Eka hundrwa nizamhuzunisha, yahandza unu wananya. Basi omdjavu nene ahali ya Zainudine Amara Swalihi, wahundrwa liza wahuzunisha, ono wananya, inu ngiyo ishara ya ukaya mkaudja mringunguze omswiba. Hauka hanisha azalwa, shuza waititi shilo huwa, bali mswiba. Mswiba wodja muhimu, ulo pvunguza, bahi wo mdjo hanyu hunu mdjini nani. Haswa lelo mwaha tano tsipiya. Randzo warumishwa ze mbali mbali na mbali. Rangu wazali warumishwa ele laho lilo. Ne mawaziri, madéputé, no wandru wata pvanu tsipiya. Pvanu kwadjo mdunguze omswiba hata amdru amba ukaya. Omswiba uloha wabaki ndrongo mbili basi. Ribaki wa humwombeya dua, ribaki wa tari humweshelea zindjema zahe zambe. Sawa ne ORTC hele daho lahe Moroni Terminal wende na womba dua djumwa wananyao ikao wapotea harumwa le kafa lahe ndege ya AB Aviation. Na hunu harumwa ye hafla ya tahtima yinu irengwa funvu ne waziri wahe matembezi hudja ye mufti al-jumhuriya. Eno Wakomori wontsi pia, pvamwedja neze famille za Moroni Terminal pia, ho wandru ile kafa ikao ndiridjiliya, hautowa naswaha, usoni mwa Mwenyezi Mungu, hauresheleza, usoni mwa Mwenyezi Mungu, ukadja zinu zisirishangaze, hauka sontsi ngaridjo upvira. Mswiba wa twaifa, mswiba wa Waislamu wontsi pia. Sha ika mswiba, hama nde heli raka utimizi surati Yasin pvanu, Mwenyezi Mungu yarambia uka, إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Zindrongo za Mwenyezi Mungu pia, eka hakusudia uzifanya, litamko dzima bahi. Eka hakusudia ufanya ndrongo, ndo tsuamba uka kun fayakun. Na zikaya, bazo zikaya, basi. Kautimiza amba, فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. Ngwara hatihana neza atsulingana naye, mwenye ufaume wa mbinguni no wa pvantsi. ملكوت السماوات. ثم وإليه ترجعون. Ohahe ndo ridjo uredjei pia. Hama nde heli Mngu yahamba, إلي المصير. Ohangu ndo mdjo uredjei pia. Mdjo uredjei pia. Sha ibaki uka hindri, baki uka Mwenyezi Mungu tsena hamba, إنا نحن نحيي الموتى, si nda ridjo uhuisha wahafa. Ngaridjo dja riwahuishe. Tsena ونكتب ما قدموا, randzi ha izo watrendeza. وآثارهم, nizo waratsihu. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Na ndrongo pia zidhibitiwa, zikantsi harumwa daftari makhsusi la kantsi, pvatso wawira. Mngu ngudjo warehemu ya wahufiriliye ho handza haho ba kutsina zihushindao. He nukta yinu ndo ribayao kabisa ye taarifa habari yahatru yaho usiku wa leo yinu. Na humbushirani bahati ndjema hanyu ntsi pia nyorika omkao hidunga. Asanteni. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waff. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.